Le géant égoïste. Un jardin fermé ne fleurit jamais, mais un cœur ouvert éclaire le monde. Il était une fois un grand jardin merveilleux, caché au cœur d'une campagne paisible. Ce jardin appartenait à un géant qui, autrefois, avait aimé y passer ses journées, entouré de ses fleurs et de ses arbres fruitiers. Chaque après-midi, dès que l'école finissait, les enfants du village voisin se faufilaient dans ce jardin pour jouer, rire et courir parmi les fleurs éclatantes. « Viens, Léa! Regarde ce pommier, il est couvert de pommes rouges comme des rubis !» s'exclama un garçon en courant vers son ami. « Oh oui, je veux grimper pour en cueillir une !» répondit-elle avec un grand sourire. Les enfants sautaient, riaient et inventaient des jeux merveilleux sous le regard bienveillant des oiseaux qui chantaient pour eux. Le jardin était un véritable paradis, où le soleil brillait toujours et où le vent soufflait doucement. Mais un jour, tout changea. Le géant, qui était parti loin pendant longtemps, revint chez lui. En voyant les enfants dans son jardin, il se mit en colère. « Que faites-vous dans mon jardin ?» gronda-t-il d'une voix forte et sévère. Les enfants, surpris, s'arrêtèrent de jouer et se regardèrent, inquiets. « Nous jouons ici parce que c'est si joli, monsieur le géant », répondit timidement une petite fille. « Mais c'est mon jardin, pas le vôtre !» cria le géant en frappant du poing sur le sol. « Vous devez partir tout de suite. » Les enfants n'eurent d'autre choix que d'obéir, le cœur lourd. Ils quittèrent le jardin, jetant un dernier regard triste aux fleurs et aux arbres qu'ils aimaient tant. Le géant, déterminé à ne plus voir d'enfants dans son jardin, fit construire un grand mur tout autour. « Ce jardin est à moi seul, » disait-il en posant la dernière pierre. « Personne n'y entrera plus jamais. » De l'autre côté du mur, les enfants regardèrent tristement. « Notre jardin est enfermé, » murmura Léa, les larmes aux yeux. « Oui, mais peut-être qu'un jour le géant comprendra qu'on ne peut pas s'amuser sans amis, » répondit un garçon. Le jardin, autrefois joyeux, perdit peu à peu sa lumière. Les fleurs se fanèrent, les oiseaux cessèrent de chanter, et le silence s'installa. Mais le géant ne s'en souciait pas. Pour lui, le jardin restait son royaume, à l'abri des rires des enfants qu'il jugeait envahissants. Ainsi commença une longue période de solitude et de tristesse pour le jardin enchanté, qui n'attendait qu'un cœur généreux pour revenir à la vie. Les jours passèrent, puis les semaines, et bientôt les saisons commencèrent à changer. Mais le jardin du géant ne suivait plus le rythme habituel de la nature. L'hiver s'installa, implacable, sans laisser place au printemps. Les branches des arbres restaient nues, recouvertes de glace, et la neige s'accumulait partout. Pas un oiseau ne chantait, pas une fleur ne poussait. Le jardin semblait figé dans un froid éternel. Le géant, du haut de sa fenêtre, regardait son jardin gelé avec étonnement. « Pourquoi le printemps ne revient-il pas ?» se demanda-t-il à voix haute. « Où sont passés les oiseaux ? Pourquoi les arbres refusent-ils de fleurir ?» Il se promena lentement parmi les arbres morts, le souffle visible dans l'air glacé. À l'extérieur du mur, les enfants regardaient tristement le jardin couvert de glace. « C'est si triste. Avant, il y avait toujours des fleurs et des rires ici, » dit Léa en serrant ses mains pour se réchauffer. « Oui, le jardin semble mort, » répondit un autre enfant. « Peut-être que sans nous, il ne peut pas être heureux. »
Un jour, le géant croisa son jardinier, un homme âgé qui avait soigné les plantes pendant des années. « Monsieur le géant, pourquoi ce froid si long? Pourquoi le jardin semble-t-il triste ?» demanda le jardinier d'une voix douce. Le géant répondit, frustré. « Je ne comprends pas. J'ai chassé les enfants comme il fallait. Ce jardin est à moi seul. Pourtant, la vie ne revient pas. Quel est ce malheur qui s'est abattu ici ?» Le jardinier baissa la tête et dit doucement. « Peut-être que le jardin a besoin de plus que de murs et d'interdictions. Il a besoin d'amitié, de rire, de joie, comme avant quand les enfants jouaient ici. Le jardin est triste parce que son cœur est vide. » Le géant fronça les sourcils. « Comment un jardin pourrait-il avoir un cœur? C'est une terre, des arbres, des fleurs, rien de plus. » Mais le jardinier sourit et répondit. « Ce jardin, monsieur, vit grâce à l'amour et à la gaieté qui l'habite. Sans cela, même le soleil semble perdre sa chaleur. » Le géant réfléchit à ces paroles, mais son orgueil l'empêchait d'admettre qu'il avait peut-être eu tort. Il retourna à sa maison et observa une dernière fois son jardin glacé. Les jours suivants, l'hiver s'intensifia. La neige recouvrait tout, rendant le jardin silencieux et froid comme jamais auparavant. Parfois, le géant se tenait à la fenêtre, regardant ce paysage blanc et se sentant plus seul que jamais. Un matin, alors qu'il regardait au loin, il aperçut des silhouettes familières de petits enfants qui essayaient de regarder par-dessus le mur. Leurs visages étaient tristes, mais leurs yeux brillèrent d'espoir. « Ils veulent revenir », murmura le géant, le cœur serré. Mais la peur de perdre son jardin encore une fois l'emporta. Il murmura « Non, le jardin est à moi. Je ne veux pas d'eux ici. » Alors, le géant reprit son vieux marteau et ses clous, décidé à rendre le mur encore plus haut et infranchissable. Il travailla jour et nuit, seul dans le froid glacial. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que le mur ne pourrait pas garder enfermée la chaleur du cœur des enfants, ni la magie de leur innocence. Car même dans le plus froid des hivers, l'espoir finit toujours par renaître. Un matin, alors que le soleil commençait à peine à éclairer le jardin, une douce musique se fit entendre. Le géant, intrigué, s'approcha de la fenêtre et regarda dehors. À sa grande surprise, il vit un groupe d'enfants qui avaient trouvé un trou dans le mur. Ils riaient, couraient et s'amusaient comme avant, leur voix réchauffant l'air glacé du jardin. « Mais comment ont-ils fait pour entrer ?» murmura le géant, à la fois étonné et inquiet. Il descendit lentement l'escalier et sortit dehors, les observant de loin. « Regardez, les fleurs commencent à pousser là où ils jouent !» s'exclama un garçon en courant parmi les herbes. « Et écoutez, les oiseaux chantent de nouveau !» ajouta une petite fille en regardant un oiseau se poser sur une branche. Le géant sentit son cœur se serrer. Il se rappela les paroles du jardinier. Le jardin vivait grâce à la joie des enfants. Il regarda autour de lui et vit les premières fleurs éclore, timides, mais bien réelles. Soudain, il aperçut un petit garçon qui essayait de grimper dans un arbre. Mais ses mains glissaient et il ne parvenait pas à monter. Le géant s'approcha doucement, sans faire de bruit, et lui tendit la main. « Viens, petit, je vais t'aider », dit-il avec une voix douce et inattendue. Le garçon, surpris, accepta avec un sourire timide. Le géant le souleva doucement et le posa sur une branche solide. « Merci, monsieur le géant »,
dit l'enfant en riant. « Tu n'es pas si méchant que ça. » Le géant sourit pour la première fois depuis longtemps. Il réalisa que sans ses enfants, son jardin était vide, froid et triste. « Peut-être que j'ai eu tort de vous chasser, » murmura-t-il. Les enfants, encouragés par sa gentillesse, revinrent peu à peu. Le jardin se remplit de couleurs, de chants d'oiseaux et de rires. Les fleurs s'épanouirent et les arbres reprirent vie. Le géant passa ses journées à regarder les enfants jouer, sentant son cœur s'adoucir. Un jour, il s'assit près d'eux et demanda « Voulez-vous jouer avec moi ?» Les enfants éclatèrent de joie. « Oui, monsieur le géant, joue avec nous. » Le jardin devint un lieu de bonheur partagé, où le géant n'était plus seul. Le printemps, l'été et l'automne revinrent pour célébrer la nouvelle vie du jardin. Le géant avait appris une grande leçon. Le véritable trésor de son jardin était l'amitié et la joie des enfants. Et chaque jour, il veillait à ce que le jardin reste un endroit où tous puissent rire et jouer. Le jardin était redevenu un endroit magique, où les fleurs dansaient au rythme du vent et où les oiseaux chantaient des mélodies joyeuses. Le géant passait ses journées entouré des rires des enfants, et son cœur s'était transformé, devenant plus doux et plus grand. Mais un petit garçon attira particulièrement son attention. C'était celui qui l'avait aidé à grimper dans l'arbre. Ce garçon semblait différent, plus fragile, avec des yeux pleins de lumière et de mystère. Un jour, alors que le soleil commençait à se coucher, le petit garçon s'approcha du géant. « Monsieur le géant, » dit-il doucement, « j'ai quelque chose à vous montrer. » Le géant le suivit à travers le jardin, curieux. Ils arrivèrent près d'un vieux chêne, et le garçon sortit de sa poche une petite boîte en bois. « C'est un secret que je garde depuis longtemps, » expliqua-t-il. Il ouvrit la boîte et révéla une poussière brillante qui scintillait comme des étoiles. « Cette poussière est magique, » murmura le garçon. « Elle vient d'un endroit très spécial, où l'amour et la bonté règnent. Je voulais vous la donner parce que vous avez changé, monsieur le géant. Votre cœur s'est ouvert et votre jardin est maintenant rempli de lumière. » Le géant sentit une chaleur douce l'envahir. Il regarda le petit garçon avec tendresse. « Merci, mon enfant. Tu m'as appris ce que je ne savais pas, qu'un jardin, pour être vivant, doit être habité par l'amour et la joie. » Mais les jours passèrent, et le petit garçon ne revint plus. Le géant l'attendait chaque matin, espérant le revoir. Un jour, un silence doux et triste enveloppa le jardin. Un matin d'été, alors que le géant regardait le ciel, il aperçut une silhouette familière au loin. C'était le petit garçon, mais il semblait changé. Il avait des blessures aux mains et aux pieds, comme s'il avait traversé de grandes épreuves. Le garçon s'approcha lentement et dit « Je suis revenu, monsieur le géant. Je vous avais promis de revenir. » Le géant, les larmes aux yeux, le prit doucement dans ses bras. Ce jour-là, le géant sentit une paix profonde s'installer en lui. Il comprit que l'amour et la bonté avaient vaincu l'égoïsme et la solitude. Peu après, le géant s'endormit pour toujours, un sourire paisible sur le visage. Le jardin devint un lieu éternellement lumineux, où la magie des enfants et la bonté du géant continuaient de rayonner. Chaque saison y apportait ses couleurs et ses joies, et les rires des enfants résonnaient pour toujours. Morale de l'histoire. La véritable richesse ne vient pas de ce que l'on possède, mais de ce que l'on partage.
l'amour et la gentillesse transforment le cœur le plus dur, et la joie partagée fait fleurir les jardins les plus froids. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!